Фӏэхъус апщий, адыгэ и бын. Къэфщӏэжмэ, ипэкӏэ фи пащхьэ итлъхьат Иорданым къикӏыу и хэкужь щыхьэщӏа Езауэхэ Мухьэмэд къыздэпсэлъа нэтынитӏ. Нобэ ещанэм и чэзущ. Ипэм хуэдэуи, Мухьэмэд зытепсэлъыхьар адыгэ диаспорэм я тхыдэрщ, я культурэрщ. Щӏалэхэм я зэхэсыгъуэхэм дэтхэнэ зы къуажэм иӏэщ зэхэсхыу щӏалэхэуи, зыр зы къуажэм мэкӏуэ, зы къуажэм макӏуэ. Мыхэм, мыкӏуахэм псалъэжь яхь, пасэм псалъэ зыгуэрэ. Мохэми къагъэхьэзыр зыгуэрэ. Мыхэм яхьам жэуап хуэдэу къратыну пӏэрэ жаӏэри, мыхэр макӏуэр аби хасэм, мо хасэм загъэхьэзыр. Ар а псалъэжьыр щымыӏэмэ, мыхэм ягъэхьэзыркӏэ-тӏэу хасэм къикӏыр къэкӏуахэр зи къимэт иӏэм, амэ псалъэжь къахьыну къэкӏуэмэ, фыӏэзэмэ къафщӏэ. Щӏэн хуежьар. Мохэм апхуэдэ къабзэу къахь тазыр, тазыр тралъхьэн щхьэкӏэ. А къэкӏуахэм ди хабзэм щыщу тхьэмадэ лӏыжьым ихьтирам зэрыплъакӏыну иту, щӏалэ цӏыкӏу къалъхуам, дыгъуасэ къалъхуам и фӏыщӏ хуэпщӏу, бзылъхугъэм хуэпщӏу, абыхэм псалъэжьу щыӏэхэти, а псалъэжьым иубыдыр хабзэр къикӏыр тхьэмадэ зэрыплъагъунур, цӏыкӏур зэрыплъагъунур, щӏалэ зэрыплъагъунур, бзылъхугъэ зэрыплъагъунур, ахэр а хабзэм хэт. Иджы къыбжесӏэну зы хабзэ къикӏрэ зы лъэ зы зы бик сабий мобы кӏуахэр. Кӏуахэм тхьэмади я гъусэ щӏалэгъуалэ. Хасэ, хасэм я щӏалэ тхьэмадэр мобы гъусэу кӏуам, ягъэхьэзыр, хьэзыр ящӏа ӏэнэ ягъэуври, щхьэ хуагъэтӏылъа. Иджы еупщӏынухэщ абы. Щхьэр щыхуагъэтӏылъым, а щӏалэ къэкӏуа, тхьэмадэ къэкӏуам щхьэр икъутэн идаӏым. Щхьэр икъутэн идаӏым. Лӏо щхьэ щхьэр икъута? Щӏоупщӏэхэ иджы, ищӏэрэ ямыщӏэр. Ищӏэмэ ищӏа, имыщӏэмэ, ар зэуэ тазыру тралъхьэ, къэкӏуа ящӏэ. Абы къикӏыр лӏо, а щӏалэм жиӏа ядэ псэу. Къуажэм ядэ псэу. Езыр щӏалэгъуалэм я тхьэмадэ, къэкӏуа щхьэ хуагъэта, амэ къынэсым езым щхьэр икъутэну ядэ псэуэ. Абы къикӏыр, мыхьэнэ имыӏэ къикӏыр, адэр щымысми, щымысми, ядэр щыпсэукӏэ, ядэр лӏыгъэ зэриӏэр, фӏыгъэ зэриӏэр, лӏэныгъэ зэриӏэр, ядэр фӏы илъагъуу ара, ядэр зэрыпсэур ещӏэ, ирагъащӏэ, абы къикӏыр уэ къыбнэс. Абы хуэфащэу, хуэдэ къабзэу пщы, тхьэмадэ, псалъэ щей. Адрейм къоупщӏ, адрей зэкӏуахэм къоупщӏ, зым зы къеупщӏа. Пщы жиӏа, пщы щӏалэ декӏуа, пщы щӏытли, пщым и ныбжьэгъу гуэрым декӏуа. Пщыр къокӏуэ жам, къуажэ зэхуэси ягъэблэгъа, щытхэри, шы ӏумпӏэр яубыдри, ирагъэблагъэри, шыри ирапхри, пщы бжэм щынэсым щӏыхьаӏым. Унэм щӏыхьэн идаӏым. Щхьэ щӏэмыхьа? Пщым дей къэкӏуа, ирагъэблэгъа, бжэр ӏуха, еблагъэри щӏыхьэн идаӏым. Иджы йоупщӏ, мобы жиӏам боеру. Лӏо щӏэмыхьар къащӏэ. Щӏэмыхьар А пщыр бжэм щынэсым, бжэм щынэсым сабий цӏыкӏу гъы и макъ зэхиха. А пщы кӏуам сабий цӏыкӏум ар сэ нэхърэ нэхъапэ жиӏащ, Мора пщыр сэраӏым пщыр. Аращи, а сабийр щыувыӏэкӏэрэ сэ сыщӏыхьэну. Абы къикӏыр цӏыкӏуми ихьтирам хуащӏ, адэми ихьтирам хуащӏ, абы хуэфащэу псалъэжь щыӏэщ фызым щхьэкӏэ. Абы хуэфащэу щӏалэ щыӏэ псалъэжьу. А псалъэжь щыпщӏэкӏэ щӏалэми къимэт иӏэщ, адэми къимэт иӏэщ, бзылъхугъэми къимэт иӏэщ, щӏалэ цӏыкӏуми къимэт иӏэщ. Щӏалэ цӏыкӏуу дунейм иджы я нэхъ тхьэмадэу дунейм тету сэ жызыӏэм хабзэмкӏэ а бзылъхугъэ зэщӏимыпхарэ. А бзылъхугъэм имыпӏарэ, а бзылъхугъэм имыгъэшхарэ тхьэмадэ щыӏэкъым. Дунейм теткъым. Сабий зэкӏуэцӏимыпхауэ бзылъхугъэ щыӏэкъым. Псалъэжьу жаӏэр, дэтхэнэ зы цӏыху лӏыгъуэ, лӏыгъуэ медан итым и ужьыӏэ бзылъхугъэ итщ. А бзылъхугъэм имыщӏарэ, имыгъэсарэ медан ихьынукъым. А щӏалэр зыгъэсар бзылъхугъэщ. А тхьэмадэ зыщӏар бзылъхугъэ, езыгъэсар бзылъхугъэ, зыпӏар бзылъхугъэщ, и анэ, и шыпхъу. Адыгэм псалъэжь диӏэ дахэу, и анэ еплъи жиӏа, и пхъур къашэ. И анэр дэгъуэмэ, и пхъур дэгъуэрэси, хабзэр ахэр къыпахыу щытащ. Ауэ мы зэманым фӏырэ фӏыкӏэ къызыгурыӏуэн куэдыщэ урихьэлӏэну. Уэлэхьи, си ныбжьэгъу, пасэм хьэщӏэ къэкӏуамэ, хьэщӏэ къэкӏуамэ, дэтхэнэ зы унэм, унагъуэ, унагъуэ иӏэу, лӏыуэ благъэ щыӏэм, и унэбжэм де, щӏыхьэпӏэм де шы епхыпӏэ ищӏэт, мобдей зы гъущӏыӏунэ хиукӏэт бжэщӏыхьэпӏэм. Шым къэкӏуар Шы ӏумпӏэр яубыдрэ шы къыщепсыхкӏэ и шы ӏумпӏэр мобдей ирипхыу. Шы къамчыуэ щыӏэ, шы къамчы, шы къамчыр тхьэмпэ иӏэ. Шы къамчыр тхьэмпэ иӏэ. Хьэщӏэ къэкӏуамэ, хьэщӏэр зейр бысым гуащэра, дыгъуаси яжесӏа. Бысым гуащэра хьэщӏэр зынэхъкӏэ унэр зейраӏым. Бысым гуащэра ӏуэхур зезыхуэр. Шхыныр къезыхьэхри, хьэщӏэр зыгъэри, уи ӏэнэ зыгъэуври бысым гуащэра. А къэкӏуа хьэщӏэр щысыну, хьэуэ кӏуэжыну. Иджы бысым гуащэ кӏуэуэ куэдэ ущысыну, хьэуэ куэуэ кӏуэжыну жриӏэну. Еупщӏыну, еупщӏынукъым. Хьэтэ къыздекӏуэлӏа, лӏыуэ къыздекӏуэлӏар, пщыми, щӏалэми къыздекӏуэлӏам а хьэщӏэм еупщӏыфынукъым. Амэ а къэкӏуам, а баш, а къамшыр, а гъущӏыӏунэм щыпилъхьэкӏэ, пищӏэкӏэ, а тхьэмпэ иӏэ, тхьэмпэ, а тхьэмпэр бжэмкӏэ гъэзамэ, хуэдэу, къэкӏуар тӏэкӏуэ щысынущ, ӏуэху иӏэщ. Бысым гуащэм зигъэхьэзырын хуейщ, ищӏэну ещӏэ. Ауэ а тхьэмпэр модэкӏэ гъэзауэ пищӏамэ, ӏуэхугъуэ иӏэщи, ӏуэхугъуэ кӏуэжынущи, бысым гуащэм и ӏуэхур нэхъ мащӏэщи, ар хабзэщ, хабзэ. Ахэр Ди куу, ди хабзэхэм куэду кууэ хэлъщ. Куэд щыӏэщ апхуэдэу. Ахэм уахыхьэну хъумэ, о, шы. Мыдэ си къуэш, унагъуэ щыӏэкъым. Унагъуэ щыӏэм а зэманым иджы зэрызэхуэса унэхэр тӏэкӏу жыжьэ щыхъум, хьэщӏэщыр мащӏэ хъуауэ. Ди бзылъхугъэ, ди бзылъхугъэ хьэщӏэщ имыӏэу зы бзылъхугъэ диӏэкъым. Гьид хъууэ, мунасэбэ хъууэ, унагъуэ-унагъуэу ди щӏалэгъуали, унагъуэ-унагъуэу ди щӏалэ хъыджэбзи, зы унагъуэ икӏуэ, зы унагъуэ кӏуэуэ, зы унагъуэ къагъанэтэкъым. Зыгуэрэкӏэ, зы щӏалэ цӏыкӏу гуэрэ, имыщӏэу зыгуэрэ блэкӏамэ, дэмыхьамэ, уэллахьи, етӏуанэ махуэм тазыр тралъхьэм, фыланым я унэм лӏо щӏэмыкӏуар, лӏо щӏэмылъэгъуар жаӏэти. Хьэщӏэщ зимыӏа бзылъхугъэ диӏэкъым. Хьэщӏэ къекӏуэлӏамэ, хьэщӏэщым екӏуэлӏэну диӏакъым. Зэкӏэ дэтхэнэ зы бзылъхугъэм хьэщӏэщ иӏэт. А хьэщӏэщым пэмыщӏу а унагъуэ хьэблэм, хьэблэм, дэтхэнэ зы хьэблэм зы лӏыжь икӏуа, еджа, къыгурыӏуэу, я илъэгъуауэ хьэщӏэщ имыӏэу диӏэтэм я нэтӏэ къыбжесӏам хуэдэу зэхуэсыпӏэу хьэблэм зэкӏэми пщыхьэщхьэмэ къекӏуалӏэхэмэ абы ирипсалъэу, тэнэкӏэ мыгъэ дывэну, сыт мыгъэ къэтхьыну, хэт къекӏуэлӏа, хэт сымаджэ, хэт мыдинэ, хэт ӏуэхугъуэ зиӏэ, хэт и ӏуэху зэмыхьэ а хьэщӏэщым щыпсалъэхэт. Абы а тхьэмадэм хьэщӏэщ иӏэу щхьэхуэу щытащ ар. Ар адыгэ ӏуэху Адыгэ ӏуэху зэфӏэна, адыгэ ӏуэху зэфӏыхьэн щхьэкӏэ, абы и хьэщӏэщ щхьэхуэ, ауэ хъыджэбзым и хьэщӏэщыр, щӏалэгъуалэм я хьэщӏэщыр ахэм, ахэм я ӏуэхур щхьэхуэ. Тхьэмадэу къэхъуар. И хэкум, къуажэм, мыбы икӏи щыкӏуа лъандэрэ я ӏуэхумкӏэ хэту, я ӏуэхур зэӏигъэхьэу, лӏыхэри къыхашауэ, тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ зэхуэсыпӏэ езы ещӏи, и къэхьуэри ӏухауэ, и хьэщӏэщри ӏухауэ, къуажэм дэсым я ӏуэху щыӏэмэ кърахьэлӏэурэ тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ ар езыр и ӏуэхугъуэ, и лъэпкъыгъуэ, и псэлъэгъуэ, еджа, илъэгъуа. Ар ауэ къэрыкӏуэкӏэ тхьэмадэ хъуну, а тхьэмадэхэри тхьэмадэ куэд, ауэ а тхьэмадэ а къуажэм къыхашти, а тхьэмадэ ящт. А къуажэм ар тхьэмадэ и унэкӏи, и хьэщӏэкӏи узэдауэ, хэкум исым къуажэ цӏыхухэми ящӏэу. Нтӏэ, а тхьэмадэм зэзэмызэрэ ӏуэхугъуэ пэмыщӏ къуажэ щӏэупщӏэн хуей щытмэ, ящӏэн хуейщ а тхьэмадэр а къуажэ цӏыкӏухэми ящӏэу, и псалъэр тӏу мыхъуу, къыгурыӏуэу. Ауэ къакӏуэкӏэ хъуну тхьэмадэ ящӏти, абы и хьэщӏэщт. Абы и хьэщӏэщат тхьэмадэ хьэщӏэщыр. Абы пщыхьэщхьэм къекӏуэлӏэфыр къекӏуалӏэти, абы щрипсалъэхэт. Я къэхьуэри яфэ, къэхьуэри ящӏэ, зэпсалъэ. Абы псэлъакӏуи яхэст, уэрэд жыӏакӏуи къакӏуэт. А, пшынауи къакӏуэт абы. А къекӏуэлӏахэр тӏэкӏу трагъэуэну жаӏэу. Псалъэжь щыӏэмэ, абы щрипсалъэхэт. Нтӏэ, зэкӏэтэр кърахын, а къэкӏуар псэлъакӏуэ. Иджы бахъсымэ щрафыкӏэ хэт псалъэ куеяфэ, тӏэкӏу абы жепӏэр. Хъуэхъу зищӏэным щхьэкӏэ а зэхэсым диӏэт дэт хъуэхъу. Зыгуэрэ хъуамэ, хъуахъуу, зыгуэрэ мынасэбэ къихуэмэ, фӏы лъагъуныгъэ, зэгуагъэ, бзаджагъэ щыӏэ. А хъуахъуэм джэгу хъуамэ, нысашэ хъуамэ, нысэ ирашыж. Псалъэм щхьэкӏэ, нысашэ хъуа нысэ ирашыж, нысэм мыбы кърашри и гуащэм дей яшэ. Абазэм диӏэ иджыри абы фи деж щыӏэ къыщӏэкӏынщ, ауэ ди дей тӏэкӏу мащӏэ хъуа абазэхэм нысэр кърашри хъыджэбзхэр гуэтурэ, гуэтурэ, гуэтурэ ныуэжьхэм дей яшэ. Ныуэжьхэм дей гуащэм и ныбжьэгъу, и бжьэгъу, и благъэ, и хъэ, и шыпхъухэр абы яшэти, а зэманым абы кӏуам а гъуэгум тетхэр нысашэ. А нысашэм кӏуэм бжьэ къахь, бламыгъэкӏыным щхьэкӏэ нысэр. Ягъэувыӏэ, ягъэувыӏэти, а бжьэр, а бжьэр, бахъсымэ жаӏэ, езы иджы щыӏэжым ар, ауэ ар къахьти, а тхьэмадэм, а щыт щӏалэгъуалэхэм я тхьэмадэм ират, ау щауэм ирати, а къыбгъэдэт щауэдэкӏуэм иубыдти, абы техъут, тепсэлъыхьынур хъуахъуэра. А хъуахъуэр жызыӏэр мы зэманым, уэллахьи, фӏырыфӏкӏэ умыгъуэтын. Яну хъуахъуэ псэлъэнур адыгэбзэ ищӏэн хуей, хабзэр ищӏэн хуейщ, а хъуахъуэр къибжэ уи пащхьэ исым и хуэфащэ. Мыдэ, щӏалэгъуалэ, щӏалэгъуалэ ӏущӏэмэ, щхьэхуэ, лӏыжь гуэр щысмэ, щхьэхуэ, мобы хъуахъуэ. Унагъуэр зейр нысащэ зи хабзэм жепӏэну хъуахъуэ щхьэхуэщ. Ауэ къуэрыкӏуэу жыпӏэну щхьэхуэщ. Дэтхэнэ зым абы щхьэкӏэ хъуэхъуэ жытӏэн диӏэт. Хъуахъуэу диӏэт щӏалэгъуалэхэри щыӏэщ. Нысашэ хъуамэ, джэгукӏуэ хъуамэ, зэхыхьэ хъуамэ, япэ жраӏэт абы. Ищӏэ ещӏэ, езым и ӏуэхугъэти, ещӏэжти, езыми зигъэхьэзырт абы ищӏэн хуауэ. Кӏуэ, фӏыгъэ хуащӏэн щхьэкӏэ, дахагъэ хуащӏэн щхьэкӏэ жраӏэт. Дэ ди гуфӏэгъуэ диӏэси, зэхэс диӏэси, фыкъекӏуалӏэмэ тфӏэигъуэщ, укъакӏуэ фылан махуэ, фылан сыхьэтым. А, джа нетӏэ къыбжесӏа, ипэкӏэ къыбжесӏа, а зэхуэс я хьэщӏэщым ирипсэлъахэмэ, жраӏэт. Фыланым я унагъуэм я мынасэбэ гуэр яӏэ, къихуа зыгуэрэ, дауэдапщэ яӏэси, зыгъэхьэзыр. А езыми ищӏэжт и ӏуэхури, а джэгум жемыӏэу езыр къакӏуэт. Сэрэфу къакӏуэти, а ӏэбжьэр нэсын хуейт абы. Хъуэхъуэным щхьэкӏэ. Мыбыи хуэхъуахъуэт, мыбы хуэт. Щыс лӏыжьхэми хуэхъуахъуэт, ныс щауэми, щауэм и ныбжьэгъуми, а щауэдэкӏуэри гъусэ, нысэдисми апхуэдэ ахэри щыӏэн хуейуэ, а кӏуэ псэлъам мобы техуэну жриӏэт, мобы и хьэкъыр жриӏэт, мобы и хьэкъыр жриӏэт. Зэхэзым еуэзэ иӏэна, иджы лӏыжьыр жепӏамрэ щӏалэгъуалэр жепӏэн зэхуэдэу. Нтӏэ, арати, а хъуахъуэр ди адэ гъэсауэ дэгъуэу и бзэгур ӏэзэт. Ара, ар диӏэ. Дэ джэгур зэхуэдэхэм. Нысашэ джэгу щыӏэщ, фӏы лъагъуныгъэ джэгу щыӏэщ, ныбжьэгъу ныбжьэгъу къэкӏуа хьэщӏэ щыӏэми джэгу ищӏын щыӏэщ. А джэгур зытехуэм хуэфащэ. Иджы сэ си къуэр къиша псалъэм щхьей. Си пхъу ещанэм си къуэр къиша. Си къуэм джэгу хуэсщӏыну. Джэгу щысщӏкӏэ щӏалэгъуалэ къэсшэнуӏэ, ныбжьэгъу къэсшэнуӏэ, нысэдис щӏалэм, щӏалэ къэзышам ныбжьэгъу иӏэ, щауэдакӏуэ жаӏэ абы. Хъыджэбзми бзылъхугъэ иӏэ, нысэм щхьэкӏэ хъусусийуэ, ари нысэм къигъусэ. А джэгум щыщ зэхыхьэкӏэ а хъыбзэр къэкӏуа хъыджэбзым декӏэ, нысэм и декӏэ къэкӏуам хъыджэбз гъуэгур еубыдыр аби, ара хъыджэбзхэр къытезгъэхьэр. Джэгум ахэр тегъэ, ахэкӏэ мэсӏулыр а хъыджэбзра, нысэдэкӏуэра. Мыбыкӏэ щӏалэгъуалэу къекӏуахэм, тхьэмадэу къэкӏуам кърегъажьи мыпхуэдэу ахъыру нэгъунэ щауэдэкӏуэра меданыр зыӏыгъыр. А баш зыӏыгъыу арытыр абы къытрегъэхьэр, абы абы трегъэкӏыж, абы къытрегъэхьэр, щӏалэм, щӏалэ къытрегъэхьэр, бзылъхугъэм бзылъхугъэ трегъэхьэ. Ауэ мы тӏэкӏу сэ сигу емыӏур, сэрэ сигу емыӏур. Хабзэм къиубыдыр. Щӏалэм кърегъажьэри къэфэныр бзылъхугъэм еух. Иджы уэ джэгу укӏуэм плъагъун хуейщ ар. Щӏалэ къытрагъэхьа, сащи къытехьэри кӏуэрэ гъуэгуэкӏэ бзылъхугъэм я дей нэса гъуэгукӏэ. А бзылъхугъэ нысэдисым хъыджэбз къыдэкӏуэну къытрегъэхьэри, къытрегъэхьэри къыдофэ. Къекӏуэкӏа, тӏощэ екӏуа. Щӏалэ текӏыжынукъым. Бзылъхугъэ токӏыжри, щӏалэ къызэщӏокӏуэж. Айуа, лӏо хъуар иджы къезыгъэжьар щӏалэра, зыуха бзылъхугъэра? Мыр къытезгъэхьар щауэдэкӏуэра, мыр къытезгъэхьар нысэдисра? Ай тӏум яӏыгъ сэ меданыр. Ауэ иджы дэ ущӏэупщӏар, тхьэмадэ, лӏыжь, ар унэр зейм, нысэр зейм къыхеш зыгуэрэ. И джэгур дэгъуэ хъуну щекӏи, абы йокӏуэри йолъэӏу. Езыми ещӏэж ар къашэнури, уэ си ныбжьэгъу, уэ си благъэ, ныщхьэбэ дауэдапщэ сиӏэс, ныщхьэбэ джэгу сщӏыну си мурадс, мы тӏэкӏур зэхахьэмэ, дэгъуэ хъуну щекӏэ, сыкъыпщогугъ, къеблагъэ жиӏэу къашэу ща, къашэри, ар япэ дыдэ мэув, псом япэ ар мэувыр аби, абы кӏуэ тхьэмадэм я деж щӏалэгъуалэхэр щукӏытэ нэмыӏэми, абы фӏыгъэ хуащӏ нэмыӏэми, яшэх нэмыӏэми, къуаншагъэ ящӏэ. Апхуэдэ къабзэу хъыджэбзхэми зы тхьэмадэ хъыджэбзхэм къашэри хагъэувэр абы е абы е бзылъхугъэхэм я ӏуэху илъагъуу. Апхуэдэ щызэхыхьэкӏэ хабзэ зэпах, ихьтирам зэрэпах, фӏыгъэ зэпах, бзаджагъэ хъуӏым. Зыгуэрэ хъунумэ, къуаншагъэ хъунумэ, а тхьэмадэм ишэкын хуей. Ар имышэкын щхьэкӏэ и нэр хъуа меданым ит зыплъагъуу зэхеш. Зыгуэрэкӏэ бзаджагъэ, бзаджагъэ хъуӏым, ауэ игу емыӏуа гуэрэ хъамэ, зэхахыным щхьэкӏэ езым хуамылъагъуну щхьэкӏэ меданым еувэр аби, пшынэ егъэувыӏэри, уэ си ныбжьэгъухэ, си хъыджэбз, си щӏалэ, псалъэм щхьэкӏэ, мыпхуэдэ мэхъу, мыпхуэдэ мэхъу. Илъэгъуа ар езым игу емыӏуа гуэр тет, куэдым тетщ амыхъуми, Мыпхуэдэ хъун хуейкъым, мыпхуэдэ хъун хуей, мыпхуэдэ фхуэдэ хуей, мыр фхъун хуей, мыпхуэдэ фщӏэн хуей. Яжриӏэри, зэкӏэми къекӏуэлӏами, зэхахами, фызми, бзылъхугъэми къекӏуэлӏам зэхах, къуаншагъэ хэлъым. Пшынэ ирагъэжьэжри джэгу ящӏ. И тхьэмадэ и мыхьэли мыкӏуэжу мэувыж. Уэлэхьи, си ныбжьэгъу къыбжесӏэнура? Ипи къыбжесӏа тӏэкӏу ипэ. Абыкӏэ пщӏэн хуей. Ди адыгэ унэм бо зимыӏэ, бо пщӏэ, былым гэщ, брэщ. Уарзэ, уарзэ уэщ зимыӏэ, аитӏум я кум ӏуэ жраӏэ дедекӏэ, ар зимыӏэ цӏыху щыӏэкъым. Хабзэ къыбжесӏэнура? Иджы жыпӏар сэ тӏэкӏу куэд къыбжесӏэну. Былымыр щылъу, жэмырхэр щылъу. Бо, жэм жэм гуэрэ, хамэ жэм, ауэ къекӏуэлӏа къыхыхьамэ жэмыр къотэдж. Хабзэр ар куэдым къагурыӏуэкъым ар. Жэмхэр щылъу, зы жэм гуэрэ къахыхьамэ, апхуэдэу хотэджхэ. Тауэ, былымыр дымылъагъуну, уэлэхьи, шыри ялъагъури, джэдури, уэлэхьи къыбжесӏэнура, иджы сэ иджыри мыр сыкъэкӏуа, мыр сӏыгъщ, мис мыхуэдэ. Сэ си унэкӏэ джэду сиӏэ, джэдуищ къалъхуауэ сипхъу, бгъэдэтӏысхьэ сэ абы сыкъэкӏуам, си пхъур, си пхъур, бгъэдэтӏысхьэ сэ абы сыкъэкӏуа, мы джэдуищымрэ я янэм ухуэсакъыну, мыри яшхынщ, мыри я унэ, мыри я уэнжакъщ, мыри япс. Яшхыну нэгъунэ унэ хуэсщӏауэ ису сыкъэкӏуащ абы. Си пхъум сопсалъэ зэмызэрэ. Тэнэ нэсахэ къысхуетх, лъагъукӏэ солъагъури, джэду цӏыкӏуищ я янэ яхэту солъагъу. Ирикъурэ? Тауэ зурэ абы? Дэ ди къыбжесӏэнура, дэ ди шы, ди шы. Адыгэ лъэхъстан вакъэ зэхэпха? Мест зэхэпха? Айуа. Адыгэ гъуэншэг лъапситу зэхэпха? Ахэр лӏо щыхахар. Ди адыгэ гъуэншэгым къытекӏуэн дунейм тетым, ди Къэбэрдейм къытекӏуэну дунейм тетым, ди адыгэ лъэпкъыр жыжьэ сэ сыкъэкӏуэну сэ тӏэкӏу сегей сыхыхьауэ щыти, адыгэм и пэ къэхъуа дунейм тетым Адэм и пэ Хьэуэм пэмыщӏ. Адэмрэ Хьэуэрэ егъущри, Нухь иужькӏэ къэкӏуам нетӏи жысӏа модей щысу. Дэ Нухь щӏалищ иӏэ, щӏалищым зым ящыщ дэ адыгэ. Нухь псыр щызэкӏуейм, уафэгум щыдэкӏуейм, нетӏи къыжысӏа къыщӏэкӏынщ, зэхэпха абы жысӏа, псыр щыдэкӏуейм къыщехыжым, иджы сэ сыкъакӏуэрэ адыгэ щӏалэ гуэр иса жысӏэкӏэ тауэ къыгурыӏуэну ар? Ар хъуну пӏэрэ, ар жиӏар хъуну? Тауэ хэту пӏэрэ, лӏо и цӏэр хэт ящыщ тӏэкӏу мэхъу. Ауэ дэ хъурыбзэ диӏэ, ди бзэ, псалъэжь. Адыгэ щӏалэ мыбы щыщ, мыбы щыщ, абы иса, а кхъухьым иса, тауэ. А кхъухьыр къыщехыжым Джэбэл Арарат жари мо фи гъунэгъуу Армением деж щытщ. Налшыкрэ тэманин, тӏощиплӏ, кило тӏощиплӏ нэхъ дэлъым, мыбдеж щытщ жыжьэкъым. Иджы арыпхэм ятха Араратыр Джугъ, Джуд фӏащауэ Джуд. Ауропэм зэрызекӏуэр Джуд. А щӏыгум и цӏэр Джудкӏэ макӏуэ. Ауэ Араратыр кхъухьэ къызехара. А кхъухьэ къызехамрэ, иджы Налшык фи джабэмрэ мыбырэ кило тӏощиплӏ нэхъыбэ дэлъым, жыжьэкъым. Дэ иджы мыбы дыкъэкӏуэну щыхъум, дэ къэткӏухьри Майкоп дыкӏуэри абыкӏэ дыкъэкӏуа. Мобдей здэщытыр жыжьэкъым. Бэс гъуэгур хуэщӏати, абыкӏэ дыкъэкӏуэфакъым. Иджы къэзгъэзэжыну си а жыпӏауэ щытар. А кхъухьэр къыщехыжым, адыгэ щӏалэ иса абы, адыгэлӏ. Гъыбзэ жеӏэ, еупщӏахэ псалъэ иджы псалъэм хуэдэу. Схуэ плъэгъуа, уздэкӏуа, уздэкӏуа, уздэкӏуея къеха. Алыхьым ещӏэ, я езым жиӏа. Ауэ еупщӏахэ, ауэ езым жиӏар, ар тщӏэкъым. Ауэ жиӏара. Кхъухьыр псыр уафэгум дэкӏуейуэ щыувыӏэм, уафэгум щыувыӏэм, сыплъэри жиӏа, си псыр псы щабэу, Псы уэндэгъуу щымыту, мыуалъэу псыр икъухьауэ щыта жиӏащ щхъуантӏагъэкӏэу. Уафэм сыдэплъейри, уафэр щхъуантӏагъакӏэу, уафапщэ темылъу къабзэт, жиӏа. Иджы къедэӏуэ уэ. Си ижьымкӏэ сыплъэри, иджы къыжыпӏэнур ара? Ижьымкӏэ сыплъэри, ӏуащхьэмахуэ къыхэщ, жиӏащ а псым. Иджы мы ӏуащхьэмахуэр а псым къыхэщт. А зэманым жиӏа си накӏэр ныкъуэтхъут, щӏалэ цӏыкӏум жысӏар, сыныкъуэтхъу. Я Аллахь, мы щӏалэм мы слъэгъуам сыту пӏэрэ и ныбжьыр? Нухь щибгъурэ щэныкъуэрэ игъэщӏа, щибгъурэ щэныкъуэрэ игъэпщӏа. А щӏалэр сыт хуэдизу пӏэрэт абы иса и ныбжьыр? ӏуащхьэмахуэ щыжиӏэм, адыгэбзэкӏэ ӏуащхьэмахуэ хъуа. Тэрэжа ӏуащхьэмахуэр, мис. Араратыр, мис. Исар мыхьэту адыгэр псот, адыгэ щыӏэт. Нобэ сыкъакӏуэу сэ Нухь и кхъухьым адыгэ щӏалэ иса жысӏэкӏэ къагурыӏуэну, амэ псалъэжь жаӏэ щыхъукӏэ, ухуеймэ фӏэщ гъэхъу, ухуеймэ умыгъэхъу. Ар адыгэ мыбы щыщ жызыӏар, адыгэ жызыӏар. Нобэ иджы дунейм дызэм, уэлэхьи Джэбэл Араратри щыӏэм, ӏуащхьэмахуэри щыӏэм, кхъухьри дэкӏуеящ, кхъухьри къехыжащ, зэкӏэ пэжщ. Ара ди адыгэ щыӏэм. Ди адыгэр дымащӏэми, дэ нобэ дызэсам дыхьэ нобэ нобэ алхьэмдулиллах, Тхьэм фӏыщӏэ хузощӏ, дызэрыӏыгъ тӏэкӏу. Адыгэ жаӏамэ, ди дыхуогуфӏэ, зэхыхьэ хъуамэ, зэролъагъу. Мыдэ лъэпкъ къытщӏэмыупщӏэжу, адыгэ жытӏамэ ирокъу. Апхуэдэу гъуэгу дытету дыкъэса. Зы закъуэ сызыхуейр иджы лъэпкъымкӏэ, адыгэ и цӏэкӏэ зэкӏэ мы ди псалъэ ди ӏуэщӏыр тӏу дымыщӏу зэрыӏыгъыу, фӏылъагъуныгъэ дызэхуэту, фӏылъагъуныгъэ жыпӏэмэ гуащӏэкъым, фӏылъагъуныгъэ щӏыкӏэ гур къабзэ мэхъу, гур мэкӏыщтэ, уи узи си узи зыщ. Уэлэхьи дымащӏэми, ди ӏуэхур зым. Ди гъуэгури зы, дыкъыздикӏари зыщ, дыздэкӏуэри зыщ. Дэ адыгэ и бынкӏэ зэрылъагъун фӏы слъагъун сыхуейщ. Хабзэр ди хабзэщ, ди бзыпхъэр ди бзыпхъэ. Нтӏэ нобэ псалъэм щхьэкӏэ бзэ дыхуей жаӏэ адыгэкӏэ. Хабзэ дыхуей жаӏэ. Бзэр бзэщ. Хэкӏуэшам. Хабзэр лӏо. Адыгэкӏэ хабзэ, жыӏэу сэ хабзэ. Иджы лӏо къикӏыр хабзэм лъагъунлъагъу, фӏылъагъуныгъэ, хабзэкӏэ узолъагъу, гъунэгъум и хьэкъ уощӏэ, къуэшым къуэшыр уощӏэ. Хабзэр улъагъуныгъэра, хабзэр фӏылъагъуныгъэ, хабзэр уи гур хуэкъабзэра, хабзэр ара хабзэр. Бзыпхъэр лӏо? Абы епхащ щыуэ. Хабзэрэ бзыпхъэрэ. Бзыпхъэр лӏо? Шаблон жаӏэри, джанэ щадкӏэ зыгуэр тралъхьаӏэ. Лӏо жэбрэ абы фэ? Тхыпхъэ ара? Шыпхъэ. Ар аджэбихэм хуащӏэ. А шыпхъэр тралъхьэр аби, абы хуэфащэу паупщӏ. Нобэ сыкъакӏуэр зыгуэрым щхьэкӏэ зы бахъусэ гуэр идыну. Ар трилъхьащ. Хэджэгухьын лъэкӏыну. И ныбжьымкӏэ пиупщӏын лъэкӏыну. Хабзэр абы хуэдэ. Абы теухуэу ди хабзэр бзыпхъэщ. Уэрэ сэрэ хэтлъхьэкӏэ хабзэ хъунукъым. Къыщежьамрэ нобэ нэгъунэ а хабзэр хэтлъхьэн щымыӏэу гъуэгум тету дыкӏуэн хуей. Уэрэ сэ дыкъакӏуэу, уэрэ мыр йокӏум жытӏэкӏэ хъуркъым, уэрэ мыр жаӏэ жытӏэкӏэ йокӏуркъым. Хабзэр бзыпхъэ. Бзыпхъэм ухыжмыӏэбэфыкӏэ, хабзэм ухыӏэбэфыну. Хуэмыхъу гъэсмэ, хуэмыхъу къыхэхуа ар. Хэхыни хэкӏыну щхьэкӏэ, ар зэкӏэ хабзэщ. Хъунущ. Ар езым и ӏэ къикӏыу, хехуа хуа. Ауэ хабзэм урикӏуэнумэ, хабзэм урикӏуэнумэ хъунукъым. Хабзэмрэ шыпхъэмрэ хуэпэнущ. Уэ урикӏуэжу нэрысэкӏэ узэхуай хъунукъым. Хабзэм епхар бзыпхъэ. Бзэр. Къызощтэр. Бзэр. Хабзэр бзыпхъэ. Мы тӏур зэгъусэщ, уэпщтэкынукъым. Бзэр, бзэр лъэпкъ ӏэджэми яӏэщ, лъэпкъыгъ хыхьа. Дэ ди адыгэ и быныр хэкум, дэ кӏуэтэ куэд абы сысрыӏум, ар ужьыкӏэ. Ди адыгэ гъуэгум зэрихьар. Ди адыгэр зэкӏэ, адыгэӏэм зэкӏэ. Лъэпкъ пщыкӏубл дохъу, си къуэш. Ди адыгэр зэкӏэ лъэпкъ пщыкӏубл, бзэ пщыкӏубл дохъу, ауэ дызэгуроӏуэ. Бэс мыбы и хабзэр тӏэкӏурэ, мыбы и хабзэр щӏыкӏуэщ. Псалъэ щхьэкӏэ, бжьэдыгъу щыӏэщ, абазэх щыӏэщ, нэгъуей щыӏэщ, апэсей щыӏэщ, абазэ щыӏэщ, къэбэрдей щыӏэщ. Ахэм зэкӏэми хабзэ яӏэщ. Ауэ зэкӏэ къыщыбгъэзэжкӏэ къэбэрдей. Къэбэрдейм еубыдыр нэхъыбэу ара. Ар къыщӏэкӏуэжыр, а хабзэр щӏэхъужыр хэкур щызэӏыхьэ мы хэкур, Тыркур мыбы икӏыжри, Урысыр къыщыхуэнэм, тхьэмадэу мыбы исахэр зэгурыӏуахэм, Урысым къикӏыу тхьэмадэхэм щызэгурыӏуа зэманым абы я ирипсэлъахэщ. Фыхуеймэ, бысылмэн ӏуэху пылъу Тыркуе фыкӏуэжынщ, амэ гъуэгу ӏуха, псыр ӏугъащ. Хьэуэ, дэ дызыхуейр щӏыгу дыхуейкъым. Псалъэ щхьэкӏэ ара жаӏэ, псы дыхуей, дэ щӏыгу дыхуейкъым, ди щӏыгур ди куэдщ. Мыбы къыщыщӏэдзауэ Москва нэгъунэ гъуэгур ӏуха, фызыхуей фыкӏуэ. Дэ дызыхуейр псыра. Тыркур икӏыжи псы къыщыхуэнэм, къытеувэн хуей, кхъухь тетын хуейщ, ӏэщэ тетын хуейти, а къэкӏуахэм жаӏа, урысым къэкӏуам жаӏа, дэ дызыхуейр псыра, фэ фызыхуеймэ, фызыхуейр фщӏэ. Фызэуэнмэ, фызауэн, фыкӏуэжынмэ, гъуэгу ӏуха, фисынмэ, фи Къэбэрдей нэпэ дыдэ, незэуа, нэбэна къэнам ащыщ гыдэ Налшык. Езауэхэ Мухьэмэд дыщыхуэзам къиӏуэтэжар ахъшэкӏэ пхуэмыщэхуну фӏыгъуэшхуэщ. Фӏыгъуэшхуэ псор къызыхэкӏыр щӏэныгъэрщ. Щӏэныгъэр адыгэм и гъуазэмэ, лъэпкъщ. Мухьэмэд ищӏэм хуэдэ куэд ящӏэу нэрыбгэ дапщэ хамэщӏым щепсыхыжа. Щӏэныгъэрэ гуузу хьэдрыхэ здахьар хэт къыхуэпщытэн? Адыгэм ди гуузыр зыгъэужьыхыу зыкъыдэзыгъэужьыжыну диӏэр щӏэныгъэрщ. Аращи, дызыгъэтхъа, ди адыгэ щӏэныгъэр хэзыгъэхъуа Езауэхэ Мухьэмэд жьыщхьэ махуэу илъэс куэдкӏэ ди япэ итыну дохъуэхъу.